Ko tētahi o ngā mahi nui kei mua i te iwi o Ngāti Kahungunu i tēnei tau ko te arotake i tā rātou rautaki reo Māori. Āe rānei, kāo rānei kei te hāngai tonu taua mahere ki ēnei rā. I tū tētahi kura reo i te rohe o Kahungunu inā tata nei. I mau ake i a mātou ngā kōrero me ngā whakaaro o te kaiwhakahaere reo, tikanga, mātauranga anō hoki o Ngāti Kahungunu. Me kī, he whawhai i te whawhai, he whawhai i te pakanga. Kei konei au, kei te kura reo i Ahuriri nei. Ana, e mui ana tēnei kura reo, tōna 170 pea ngā ākonga kua tau mai, ka mutu 80 pea o tērā rahi nō Kahungunu. E mea ana au i roto i te tau kua taha ake nei, he nui hoki ngā wānanga me ngā kaupapa kua whakahaerehia e mātou hei whakapiki i te kounga o te reo e waia nei ki, o te hunga e waia nei ki te reo Māori. Hoi anō rā mō te tahuri mai o te hunga kāore anō kia mau i a rātou te reo, ā, kia e ōrite ana ki ngā iwi o te motu. Engari e mea ana au, i roto i te tau kua taha ake nei, nōku e noho nei i tēnei tūranga, ā, kua piki rawa atu te kounga o te kōrerotia o te reo i konei, hoi anō rā, he huarahi roa kei mua i te aroaro. Otirā, te tūnga ake o Horiana, e hika mā, kei tāwauwau kē. Kua hipa te rima tau mai te whakarewatanga o te mahere rautaki haumanu i te reo Kahungunu. I whakarewaina i te tau 2006, ā, i Heretaunga nei. Ā kāti, mārama ana tērā ka haere kē atu nā Hōriana ki ngā kūrakuraku o Te Whānau-a-Apanui. Ko te mahi ināianei, he titiro, he wānanga i te rima tau kua taha ake nei, he aha ngā mahi kua oti, mēnā rā kei te hāngai ki ngā whāinga o te mahere rautaki, ā, he arotake i te mahere rautaki, kia kitea mēnā rā kei te hāngai tonu tērā mahere rautaki o tērā tau ki te ao e noho nei ināianei. Nō reira, ko te mahi nui kei a au i roto i tēnei tau, ko te arotake i te mahere rautaki mātauranga o Kahungunu me te mahere rautaki reo Māori. Tere tonu te tīwaha atu a Mīria, tā tātou hunaonga o Te Apanui. Engari mō tēnā! Ko wai koe? Waiho taku iwi, māku rātou e kōrero. Aī! Ka mutu ana te arotake, ko te whakarite i tētahi mahere hei whakatutuki i tērā. Nō reira, nōku kua noho nei mō te kotahi tau i roto i tēnei tūranga, ā, kua kitea koinei pea tā tātou, he arotake, he kite mēnā kei te hāngai tonu ki te horopaki o tēnei tau nei. Ko te titiro nui āku ki te hunga e mōhio ana ki te reo Māori hei whakapiki i te kounga o te reo. Ko tāku kaupapa nui ko te whakapiki i te kounga o te hunga whakaako i te reo. E tika ai, e rere ai, e Māori ai, e kahununu ai. Ā, engari e Kahungunu ai me Māori te tuatahi. Nō reira koinei taku tino wawata mō ngā tau e tū mai nei kia whakapau e au tōku kaha ki te hunga e ngākaunui ana ki te reo, kia nui kē atu ai ngā wānanga pēnei i te kura reo ki a rātou, otirā kia eke ai te reo o Kahungunu ki tōna taumata e tika ana. Ā, me te āwhina anō hoki i ngā wānanga pēnei i Te Ataarangi i Te Wairoa, wērā wānanga katoa e whakapau kaha nei ki te hunga katahi anō ka tahuri mai ki te reo. Ko te kōrero hou mō Kahungunu, ā, Kahungunu kia eke. And koinā pea, i roto i tēnei tau me ngā tau tū mai nei, Kahungunu me eke, kia eke.